Cut. Ngiti ka agad. Angas muna. Pag gumanong kami ang ngiti. Pag pangatlo ang gano'n namin, exit. Angas muna. Yan. Beauty. On action, ganun ka. Yan. Kung paglaruan yung bibig mo, maano. Normal lang. Normal ka lang ngayon. Game. Angas na maganda. Nasa mata, more than the mouth. Relax. Kim. Rolling Ito 5, 4, 3, 2. Your mouth. Mga ganun mo. Mata lang. 5, 4, 3, 2. Action. Wala yung ngiti mo. Wala yung ano mo. Bala ka ganun ka. Ano ka ganun ka? Tas on action, Kim. Ganun. Yes. Fighting form. Stand by. Okay, ready. And rolling 5, 4, 3, 2. Action. Stop. Sorry, Tre. Ako dumiretso. Ano kayo? Ayoko na yun. Gagawin mo ulit like to.